con la carnada. Esto es langostino, ideal para tirarle a la variada. Si bien cada especie tiene por ahí una carnada específica, con el langostino sale casi todo, la verdad. Muy fácil. Esto es langostino ya preparado. Está teñido y tiene aceite. Lo podés comprar así directamente. Lo pasas a buscar por la costanera de las Grutas. Si estás acá, las 24 horas podés pasar. Escribís por WhatsApp. Ahí les dejo el número de Charpaquí Aventura. Esto viene frisado. Lo dejas al sol un rato o lo mojas con agua de mar y se descongela el toque.